crystiau. Bob tro da ni'n cael brechdan, dwi'n casáu hen grystiau cas. Maen nhw'n galed ac yn finiog ac yn afiach iawn eu blas. Maen nhw'n crunchian fel hen lidw. Maen nhw'n ddu fel cefn y grat. Maen nhw'n anodd iawn i'w cuddio o dan ymyl crwn mlat. Dyw mrawd ddim eisiau bwyta. Mae'r ci yn troi ei drwyn, mae'r brain yn gweiddi, ylla fi, wrth ei lluchio nôl o'r llwyn. Mi gei gyrlan am bob crystyn, yw pregeth ddyddiol mam, ond does 'run blewyn ar ben dad, a does dim rhaid gofyn pam.